Bismillahirrahmanirrahim. Walau nadural khariju kaddam wal madhi wa intashara fauqal adah wa lam yujawiz safhatah fil ghaid lah wa yujawiz safhatahu wa hasyafatahu jazal fil bol jazal hajaru fil azhar. Seandainya jarang yang keluar BAB, kencing, tapi nang keluarnya itu dia jarang teh, jarang. Arti jarang itu khilafil adah, kada seperti adat biasanya. Nah, seperti apa? Kaddam, seperti keluar darah bahera, keluar darah. Wal mazi, keluar mazi. Kan jarang lah toh mazi tuh. Au, satu masalah, nadura, nadir. Au intasyara, atau menyebar. Menyebar, tersebar. Najisnya tadi, nang al-kharij itu, fauqal adah, melebihi kebiasaan. Tapi menyebar itu walam yujawiz safhatahu fil ghaid, kada melewati safhah. Safhah ini ma indhamma minal ilyain fil qaim. Dua taping burit, dua taping burit yang tertutup, tersentuh fil qaim, pada ketika berdiri. Burit tu, mun ikam berdiri, burit tu tasampuk lah ada. Tu safhah ngarannya. Lah, nah, safhah. Nah, kan kelimut burit. Bahasa Inggrisnya sama apa? Kuncit. Ya lah, kuncit bahasa Inggrisnya. Nah, jadi di sisi itu kan, di higa itu ada taping burit sedikit. Apabila berdiri takantip. Nah, takantip. Kada melebihi ngitu melampaunya, atau kada melebihi hasyafah pada ketika bakamih. Jadi hasyafah tu, tahu hasyafah tu? Hasyafah itu topi baja dia. Nah, helm, helmnya tu nah, helm. Ada kalo buhan Israel perang tu ada kalo helm lah. Nah, itu hasyafah. Topi bajanya. Kada melewati itu, kada melewati itu. Kayapa beistinjanya? Jazal hajar, boleh menggunakan pakai media batu. Nah, istijmar. Fil azhar, menurut pendapat nang paling kuat di sisi ashab Imam Syafi'i. Khilaful azhar, zahir masih kuat. Nah, boleh jadi pakai lagi. Berarti kada boleh dia pakai batu. Ta'ayyana bil ma. Nah, fi dzalik, pada demikian itu kasus nang bahira atau bakamih tadi. Alasannya lit ilhaqan lahu litakarruri wuqu'ihi bil mu'tad. Dihubungkan lahu bagi itu al-kharij an-nadir tadilah, intasyara lam yujawiz safhah wa hasyafah, litakarruri wuqu'ihi, karena sering berulang-ulangnya kebiasaan itu terjadi. Rancak haja terjadi, kada jarang-jarang banar. Kan biasa keluar maji itu kada jarang banar, tiap orang pernah keluar maji. Bisa keluar maji gane? Ha, bisa ya, Kak? Kada bisa, kada pintar. Ini makin cerdas orang itu, makin rancak keluar maji itu, imeh. Paham ai kam itu kena korelasinya di mana? Nak nyusun natijahnya, susun seorang kena. Nah, bes. Wasani, pendapat nang kedua. Napa nih khilaful azhar? Zahir. Kuat. Ta'ayyana bil ma, wajib menggunakan air. Fih, pada itu kharij tadi. Kenapa? Nah, kenapa? Ini illat ta'yin ngarannya. Kenapa jadi wajib hanya menggunakan media air? Li'anna jawazal hajar takhfifun minasy syari'. Karena kebolehan menggunakan istinja menggunakan batu atau seumpama misal batu, itu merupakan takhfif, keringanan, dispensasi minasy syari', dari Allah dan Rasulnya. Takhfif aja. Nah, lalu warada fima ta'ummu bihil balwa. Mendatang nang takhfif itu hanya bisa digunakan pada barang nang umum dengan itu barang al-balwa, oleh tak bisa menghindarinya. Kebiasaan bahasa kita. Itu aja. Kan al-masyaqqat tajlibu taisir. Setiap ada kemusyakatan itu mendatangkan kepada taisir, kemudahan, dispensasi tadi. Nah, takhfif, keringanan. Di antara satu penyebab daripada enam sebab nang maulah rukhsah itu adalah ummul balwa. Balwa. Fala yulhaqu bi ghairuh, maka kada kawa dihubungkan ghairuhu, ghairu nang ma ta'ummu bil balwa. Amun kada ummul balwa, kada usah. Nah, kada usah. Artinya kada sabarataan tu nah. Setiap urang bakamih, kalau imbah bakamih atau ngapa kaluar maji. Dak. Biasa aja, kada hari-hari urang kaluar maji. Ketek. Wa amal mujawiz lima dzukir. Adapun kasus nang keluarnya itu melampaui bagi apa yang telah disebutkan daripada safhah dan hasyafah. Taka taping buritnya macam atau taka batang penisnya. Tahu penisnya? Pakso. Tahu pakso? Pistol. Melampau taka batangnya itu, kaya apa hukumnya? Fayata'ayyanu fihil ma'u jazman bila khilafin. Maka wajib orang itu harus menggunakan air tanpa ada nang lain, tanpa ada khilaf. Wa kadza ghairuhu, seperti juga ghairul kharij, al muttasil bih, nang masih berhubung dengan itu kharij, dunal munfasil, bukan nang terpisah anu al kharij. Nih, lubang, lubang nang bahasa Inggrisnya teh. Nah, ucap teh. Kaluar najis. Kanapa di atas lubang itu matai ada najis? Nang najisnya itu menempel lawan najisnya. Barang ai, ngapakah? Umpama tahi cacak tabelipak asa kada tahu jua tak kanapakah itu tahi cacak tuh. Nah, itu bisa digunakan lawan batu. Tapi selama muttasil, tapi kalau munfasil tapisah, tahi cacak ini di batang paha ini kada kawa lawan batu di batang paha. Nah, jadi terangkat jua najis nang terhubung dengan najis nang selama menempel di lubang itu tadi. Tetek. Wa yajibul istinja'i bil hajar liyajzi'a. Wajib menggunakan, wajib beristinja menggunakan batu itu supaya sah, supaya cukup salasu masahatin, oleh tiga sapuan. Nah, tiga usapan. Bifathis sin, masa, jam'u mashatin, bisukuniha, mashah, jamaknya masahat. Nah, walau bi atrafil hajarin, walaupun dengan ujung-ujung, tiga ujung satu biji batu, tiga ujung batu. Nah, kene. Nah, sakali, dua kali, tiga kali. Di sini. Kada apa-apa. Nah, launya tuh lau ghayah. Lah, ghayahnya ghayah lirrad. Nah, ghayah untuk menolak iham, sangka-sangkaan orang, dikira nang salasu masahat, tiga kali sapuan tuh mesti dengan tiga biji batu yang berbeda. Dikira kaya itu. Oh, ternyata kada. Walau apa tih? Bi atrafi hujarin, bisa mana tadi? Ya kala, walaupun dengan tiga ujung satu biji batu. Satu biji batu, tiga ujung. Nah, itu. Adakah di dalam? Itu ada. Ai bi salasati ahjarin, itu dafa'a bihadza tafsir, menolak ini tafsir, ihamun, sangka-sangkaan, anna kulla mashatin bi salasati atrafin, bahwa setiap sapuan dengan tiga batu, yakfi tarfani au tarfi wahidin, walam yatanajjas au ghasalahu wa jaffa. Jadi kada apa-apa satu biji batu dibasuhnya kada najis lagi, atau dibasuhnya dan kering sapuakan pulang, sabigi karing sapuakan pulang. Tapi jangan sampai tadahulu najis nang di lubangnya itu karing. Mun tadahulu situ karing kada kawa, harus lawan banyu. Barangnya pakai hair dryer kayaknya mangaringi. Bislah. Ai bisa ahjarin, au bisa atrafi hujarin. Dengan tiga biji batu atau dengan tiga ujung-ujung tapi satu biji batu. Warawa Muslimun an Salman qala nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah melarang an nastanjiya, bahwa kita itu beristinja bi aqalla, dengan minimal min salasati ahjarin, dari tiga biji batu. Kada boleh kurang pada tiga. Wa fi ma'naha salasatu, dengan semakna tiga batu tu, Pak, tiga ujung-ujung batu. Li'annal maqsud, karena dimaksud adada mashat, jumlah sapuannya. Nah, sapuannya dihitung, bukan tiga biji batunya, kada. Tetek. Fa in lam yanqal mahal bis salas wajabal inqa biz ziyadati alaiha. Seandainya kada suci dengan tempatnya itu, tempat nang kam istinja tadi lawan batu, dengan tiga biji batu sudah itu tiga kali sapuan, kada berasih-berasih lagi, wajabal inqa, maka wajib mensucikannya itu, menambahi, membersihkan itu dengan menambah atas itu tiga, ampat. Nah, ila an yanqa, sampai inya bersih. Kada bersih ampat, lima, lima, anam, anam, tujuh. Nah. Sampai setrak. Nah, ila alla yabqa, sampai kada tersisa lagi najisnya, illa atharun, sampai nang tersisa hanya bekas. Nah, kalau bekas tu takhfif tu kada apa-apa, dimaafkan. Nah, la yuziluhu, asar bekas nang kada kawa dihilangkan kecuali dengan air, au sigharul hazaf, atau dengan remukan-remukan dari batang bingkar digusuk, kaya pasir tu digusukakan, hanyar mau bersih bekas ngitu. Nah, cukup sudah. Walaupun kada usah pakai pecahan tambingkar tadi atau dengan air, handak menghilangkan bekas tu kada perlu, kada perlu sampai nang ke air tu. Jadi batasan menggunakan lawan batu itu sampai bebujur hilang najisnya, sampai tersisa bekasnya haja lagi. Nang bakas tu kada kawa disapui lawan batu, kacuali lawan air, hanyar hilang, atau pecahan tambingkar hanyar hilang. Cukup haja sudah itu beistinja lawan batu tadi, kada usah dihilangkan bekasnya itu. Mun menghilangkan bagus jua pang lah. Sunat. Wa sunnal itar, disunatkan pulang beistinja lawan batu itu ganjil ba'dal inqa, tapi ganjilnya setelah bersih mat ai. Amun belum bersih, tiga sudah ja sadang ha, tapi masih becelimut, jangan. Lah, masih celimutan, jangan. Bersihkan dulu. Setelah bersih, nah, hanyar sunat ganjil. Mama ampat bersih dia. Sunat tambahi lima. Tambahi satu sekira lima. Nah. In lam yahsul biwitrin, ka an hasala bi rabi'atin fayati bi khamisatin. Seandainya kada hasil nih dengan ganjil, tiga kada ganjil, ampat hanyar bersih hasil, maka hasil dengan keempat, maka sunat menambahi nang kelima, enam, tujuh terus. Qala sallallahu alaihi wasallam, nang ini disunatkan mengganjilakan ngitu mat ai apabila bersihnya itu dihitungan genap. Amun sudah bersihnya itu dihitungan ganjil, kada usah diganjilakan lagi, cukup aja sudah. Wa sunnal, apa tadi? Wa sunna, idza istajmara ahadukum falyastajmir witran. Apabila kalian itu beristijmar, istinja lawan batu, maka hendaklah kalian itu beristinja dengan menggunakan hitungan ganjil. Itu dalilnya. Istijmar itu istinja dengan batu. Kalau dengan air itu intidah ngarannya. Beristinja dengan air intidah. Muttafaqun alaih. Wa sunna, disunatkan, kullu hajarin minas salasah, setiap batu nang tiga bigi itu, likulli mahallihi, bagi setiap mahalnya. Ini lubang, anggap kaya ini ganalnya lubangnya. Tahu lagi lubang nang apakah itu. Nah, kaya ini ganalnya lubangnya. Jadi setiap satu biji batu ngitu, Himai, disunatkan surut mengumumi. Nah, mengumumi. Mengumumi. Sunat. Fayabda bil awal, maka ia memulai dengan batu yang pertama, min muqaddami safhatil yumna, dari permukaan safhah tadi, sekitar lubang anus bagian kanan, mulai kanan, wa yudiru, dan ia putar, diputar qalilan qalilan, seke-seke, sedikit demi sedikit, diputar sedikit-sedikit, ila ayyasila maudhi'in ibtidaih, sampai ke tempat ia dari awal. Anggap dari sini ini kanan. Nah, putar, sut, putar kanan. Gamat, kali, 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 kali. Sampai tabulik ke sini pulang. Sakali. Sakali, buang, jangan ditaguk. Buang, dibuang, buang lah, jangan ditaguk. Buang. Ambil batu kedua. Nah, wa fis tsani, batu kedua, min muqaddami safhatil yusra, dari mulai kepingan pantat nang, apa, sisi lubang anus sebelah kiri, mulai sebelah kiri sini pulang. Wa yudiruh, dan ia putar qalilan qalilan, sedikit demi sedikit, ila ayyasila, sampai maudhi ibtidaih, sampai awal tempat memulai startnya. Nah, mulai kiri pulang. Nah, putar bepaling, bepaling. Nah, baik ke sini. Ini dibuat ininya. Nah, di tengah. Nah, nang kedua. Nang ketiga. Wa yamurru ats-tsalits ala safhatain wal masrabah jami'an, dan ia yamurru melewatkan batu nang ketiga atas dua safhah nang sisi anus tadi, wal masrabah dan anusnya keseluruhan. Tak mulai higa sih, sep, langsung sekalian aja. Nah, buang juga yang di bawah muntung. Ya Allah. Wa qila yuzi'uhunna li janibaihi wal wasat, fayamsahu bi wahidis safhati yumna min muqaddamihi wa bi akhir yusra min akhiri, wa qila min muqaddamihi wal wasat. Lihat. Itu khilafiyah. Wa yusannu al istinja bi yasarihi, disunatkan beristinja dengan menggunakan tangan kanan, ta'siyan bihi, ta'assiyan bihi sallallahu alaihi wasallam, karena maikut lawan Nabi kita, kama rawahu Abu Daud wa ghairuh, rawahu Muslim an Salman, nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay yastanjiya bil yamin. Rasulullah melarang kita beristinja menggunakan tangan kanan. Dilarang Rasulullah lah. Nah, lawan tangan kiwa. Kiwa, kiri. Wala istinja'a lidudin. Apa lagi tuh? Wa ba'rin bila lausin fil adhar li fawati maqsul istinja min izalatin najasah au takhfifuha fi dzalik. Kadada jenis boleh beristinja, maaflah, wala istinja'a, kada diwajibkan istinja lidudin bagi keluar ulat, wa ba'rin cacing kermi lah. Bila lausin, cacing kerminya itu nang tanpa bercelumuran kuning-kuning. Kada kuning-kuning, fil azhar. Nah, ikam keluar cacing umuman di parut gini, di luang burit keluar. Itu kada wajib istinja. Dibasuh kada wajib. Tapi cacing kerminya itu atau barangnya walut keluar, napa kah di dalam situ kada tahu lagi ya. Keluar dalam situ. Nang kada bercelumur. Amun bercelumur berarti ada tahinya toh, wajib membasuh tahinya. Nah. Kenapa? Karena luput maksud istinja nang mana fungsi utama itu menghilangkan najasah kalau menggunakan air, au takhfifuha atau mentakhfif najasah kalau menggunakan batu. Itu fungsinya. Najis nang dihilangkan atau diringankan, tapi kalau nyedut ulat atau cacing kermi itu adalah, nah, ya, kalau lain najis, lain najis lah. Nah, tapi kalau inya bercelumur, ya sudah wajib am itu lah. Wasani, pendapat nang kedua, khilaful azhar, zahir, yajibul istinja minhu, wajib beristinja daripada ulat cacing kermi tadi. Li'annahu la yakhlu min ratubatin khafifatin, khafiyatin, karena kada sunyi cacing nang keluar dari lubang anus itu dari najis nang basah, nang samar. Pasti najis ada. Nang ngaran di jalurnya situ, di selokannya sama keluarnya. Ketek. Wa yajzi'ul hajar fih. Tapi cukup menggunakan batu boleh tidak menghasilkan hasil jalur. Sah, sah. Lawan batu beistinja pada nang bakas keluar, keluar apa tadi? Cacing kermi itu. Wa qila fihi qaulan, satu qil tu ada qaulan, ay qaulan akhar an-nadir nang jarang, wa alal awal yustahabul istinja minhu. Nah, menurut pendapat nang pertama sunat beristinja. Nang pertama tadi kada wajib lah. Kada wajib azhar tadi. Tapi kalau beistinja batu atau beistinja lawan air boleh, bahkan itu sunat. Kanapa sunat? Khurujan minal khilaf, karena beepik ihtiyat keluar daripada melepaskan diri daripada perselisihan pendapat. Napa? Pendapat nang kedua memadahakan wajib. Ya lah, wajib. Ayo ha, kalau pina tabujur urang nang wajib gawi ha. Nah, ibarat kada bujur nang wajib, ya kada salah jua kita. Nah, itu beepik. Kemudian wa qaulul Muharrar, Imam Rafi'i berkata, la yajib audah, itu lebih jelas. Kada wajib istinja. Ai, menak beepiknya ngapa? Sunat al-khuruj minal khilaf mustahabun. Keluar daripada perselisihan pendapat, itu sunat hukumnya. Bukan nang kada tahu lah. Itu cuma bahual ya. Dosa umpat kita aja keluar bukah ai, lain kayak itu. Itu lari dari masalah ngarannya. Maksudnya kalau tabujur urang, kada rugi jua lagi kita begawi. Babul wudu, wallahu a'lam bissawab. Dua kali seminggu ni lah kasih tamat teh mahal ini.